Malawian Camera. Yes, comrades. Good evening, everyone. Maswera bwanji, mazuka bwanji, ena muli bwanji. Now, comrades, pepani kwambiri. Ndabwerapo mochedwa. Of course, so many people mwandifuza. Kodi alwala yo VN yangu yo si na veke. No, comrades, today nali busy. First thing in the morning, I went to police. Then tapita police also. I was in talk with some other organizations. Pankhani zina zomwe zokuza kuno menti kukhala kuno kunzimba. Nkhani zokuzana mafumu akunzimba chingoni. Ndine zomwe zakhala nthawi itali kwambiri kuno kunzimba kukhanga tukukana kunkhani zachitukuko. You know, Muzimba is one of the poorest districts, but it has got a lot of intelligent people, wise people, more respected people. Come the district is so poor. The reason is nothing is because of the poor tradition and culture and beliefs that are hindering the development of this district. Olo mundu wakaicha 10 chotani kunzimba zako sizimakuendera. So today, Monday, I've been fighting. I've been trying to say tipanga bwanji how to solve some of these problems because kangati zambiri kunzimba kuno zindu sizikuenda mene amalawa zatu mukhalira madera ena aziko lino. Comrades, thank you very much. And amene mwakhala mukufunsa kuti kodi Mr. Wala, why are you quiet? No, ineyo sindili quiet. Nobody has silenced me. The reason why I've been quiet ndizimenda kuzana papa. There are some issues zomwe ndakhala zikuziona kuti zikundipasa busy kundisokoneza psychologically, but I'm still strong and fit. Campaign yakabambe tiimenyadi nditu. Comrades, some other people mwakamudikira mwina ma radio stations kodi Wala mwina ayankula radio station ina. Inesi ndiyankhula kai panopa because I'm still working on something so that after tikamaliza zonsezo ndizakuza nuta siku lakuti muyambe kusegula ma radio stations panthawi yakuti anzathu akumamizi amvere zomwe ndikukamba kapena campaign yanga amene ikuyendera. My campaign kwambiri izikhala ngati media ndizilowa kwambiri mumaradio mumafoni ndi mwina ni motel kwa pakapezeka mpata mwina ndiziyankhula nawo mumarallies because now I'm a full member wa chipani cha UTM ngakhale akuluakulu sana ndilandire zoti manena kuti a spokesperson a chipani tinayankhulana nachula zina la secretary general. Yesterday what I meant is Comrade Honorable Felix Njawara, osati Comrade Willet Kalonga as secretary general. So forgive me for that, and I have to withdraw that and I have to make that correction. Comrades, pamene tafika kumalawi kuno ndi mavuto amene tikukuma nawo tisanamizane akuluakulu kumalawi. Ziko la traffic apa si ziko la nkhalamba kulamulira ziko la tuli. Panopa tafika kumalawi kuno tisanamizanepo apa sizoti kapena tizikamba zoti tivotere nkhalamba basi kampeni chiyambire kuyankhula kumapanga kampeni ya nkhalamba makamaka ku DPP si nthawi ya APM iyi kuti basi anzathu akuchipani cha DPP kumatenga munthu wokalamba yemwe tinamchosa pampandopo chifukwa cha ukalamba wake uja tinamchosa pampando anthu amamudyera masuku. I'm happy someone has said kuti kodi nthawi imeneyo Mutharika ali zaka 81 or 82 amalephera kuyendesa zinthu kodi panopa 87 Mutharika ali bwanji? And sometimes mwina tikakhala kuti our country is very serious tikanatenga anthu oziwa kuyeza mmene munthu alili amene amaziwa matenda mwina ubongo. This is the time msogolo asogolo athu andale akuluakulu kumakayeza kuchipatala kodi miti yawo ili bwino because sometimes munthu wokalamba akhuza kukhala ndi ndalama zomwe zikupangisa ndikhala chikoka koma zakhala ndi kufoka kwina pomwe atambo aliyena akathali amene amamuzungulira amafuna azimudyera chiwayo pawokha akathaliwo sangapange kukhala sangapange campaign kapena sangatenge usogolo wa chipani china chichonse or msogolo wa ziko lina lilonse. You can see the time of APM. Nthawi ya APM wani msogolo wa ziko lino taona nimene anthu amalemerera. A mayor bodyguard was a billionaire. A mayor chief of staff was a billionaire. Zimene zizi ndi ukalamba wa msogolero yemwe anthu amene ndamene anthu amene akulemera kumsana kwawo ndamene akulimbikira because iwo pawokha sangalemere. It's just like Wachakwera. This is not the time kumati munthu azikamba za MCP. Ndeboza munthu panopa kuti azinena kuti ayi tizavotera Chakwera panopa kumalawi ndimene zimzili panopa akuluakulu. It's waste of resources zongotayisa nthawi. Chakwera ali pampando kale akulephera kupanga ma decisions ndi akachokapo timupaseso vote azapanga bwanji ziganizo za dziko lathuli. He's already in government. Chilowere ni boma Chakwera has got nothing to show. Even anthu ogwira ntchito even kuchipani kuchikhazika pasi chipani akulephera. Just imagine
one party muli magulu ka 10 akwana gulu ina la Vitumbiko Mumba, gulu ina la Chimwendo Banda, gulu ina la Chakwera, gulu ina la State House, gulu ina la anthu ojia. Chakwera is failing to bring all the members ali in controversy kuchipani kwawo kwakhazika pamozi kuti ayanjanise ku NPP akulephera. So ngati munthu akulephera kuyanjanisa kuchipani kwawo zosemphana ziko lathu langayiyanjanise because our country is divided. Our country is there's too much tribalism in Malawi, and no leader. Chakwera has not even dared to initiate unity in this country. Amapanga mabungo yena ukanga te obwesa pamozi kwa mabungo amene are not funded. Komanso Chakwera ngati akulephera kuendesa chipani chawo cha MCP. Mukati muone ngati Zulo Sande, Vitumbiko Mumba anali kumbala chanda, no member of executive anali kubene koko. Pamene Chimwendo kanali kuti anali ndi anthu ma ministers. Already is a sign that Chakwera is not a leader at all level. Kuchipani, Chakwera is not a leader. As a governor, as Mr. Gowaziko, he's got no leadership in him. So a good leader brings the people together. A good leader unites the people in conflict. Koma Chakwera hayi ndithu hata ufuna bempano. Koma kulephera kuyanjanisa anthu achipani kwawo. So nanga mavuto aliboma ndi economy imene tinayo. Is he going to work with people? How best is he going to bring people together and say kuti tichite fight economy imene wayo ononga ishi? So comrades Malawians, I should not hide you. Amene mupa campaign ya Chakwera kuti awine sangu pa 16 September. Maubongo wanu sali bwino. Komanso ndi campaign amene muli anthu oyipa kwa basi. Because anthu akulephera. Uyu Chakwera akulephera ndi wang'ono as compared to APM. Koma Chakwera is behaving like an old man. Yoti azukula kama menyana, he does not even pay attention. So comrades Malawians, this is no time for Chakwera. This is no time for APM. Bye. Ndakhala nganene chotani nakisi anthu akujira chinthu akujira munthu yemwe akuzati alibe ndi nzeru zomwe munthu oji awa ndi amene tikulimbana nawo panopa. Oji awa ndi amene afuna zalamulire mzina la Chakwera kapena mzina la APM. So in Malawi this time, this democracy of ours chimene tena kuti tinga democracy athu tifuna yende bwino. Let's not vote for people asogolera chipani cha DPP kapena asogolera chipani cha MCP. It's a waste of time and resources. Taona ni maiko anzatu amene atizungulira wawo, our neighboring countries. Asogolerawo ndi ang'ono not as old as Chinamtalika wawo. So comrades Malawians, why do you waste our time? Kuti basi anthu APM yemweyo andapanga zimene zindanyamata omwe zazi yawo anzawo aupanga lead zipani for Daso Kabambe. Some of the people in DPP amene auchemera kwambiri APM ndi ma age ya Daso Kabambe. They're in their early 50s, ena ali ma 40s. Ndi munthu wa 40 years uli ndi kuthekera nawenso kutenga usogolo wa chipani. You can do that. Why do you cling to an old man? Anthu awo ukalamba atika mavuto nthawi yonseyi even asanayambe ndale. Anthu achina Mtalika amakhala ku America, mavuto aku Malawi kuno sakuwaziwa. Pamene anyamata amene akusogola zipanizo mukati mona anyamata akusogola zipani ambiri akhala momunoto agulaso ntchito momuno. For instance, tisanamizani apapa ku Malawi kunoko, the best candidate pa anthu omwe tikuti ali ndi experience yemwe amaziwa zomwe zikuchitika ku Malawi ku civil service kapena private sector ndi Daso Kabambe. Ola munthu ophunzira bwino pa makandidate onse amene ali apapa panopa wophunzira bwino ndi Kabambe tikabwera ku sukulu. Komanso munthu wachikhalire chabwino ndi Kabambe. He's a very humble man. Komanso zimene amakamba aliyense akamakamba Kabambe suti kapena ungaphonye kutolapo ziwiri zitatu. Pamene enawo akati ayankhule zomwe zapange akawaboma kulepha ndipo oyambira kuti kodi authandiza chani. Azachipisa bwanji zinthu, azapanga bwanji moyo kawo fewo. Komanso ngati kwa Chakwera chilowereni boma Chakwera. Even malamulo ena am constitution sanamba nenapo kuti atisinthe malamulo ena am constitution mwathu. So our constitution is very porous. Constitution yathu inabowoka tu. Aliyense amapanga chimene akufuna. Even mausogolero osiyana kaya mafumu kaya ma institutions kuli konse kumene kuli sogolero kumene kuno anda Chakwera zinthu sizikuyenda tu. Aliyense amangopanga zimene akupanga. Just like kuchipani cha MCP. Kuchipani cha MCP palibe amene apanga decision ita kuchipani. It's just like in government. Chakwera is not in control of Capitol Hill. Everyone at Capitol Hill amapanga zimene akufuna. Minister amapanga zimene akufuna. So comrades Malawians, tisataye nthawi ku Malawi kunoko yani. We need a leader wachinyamata wabwino wophunzira bwino womveka bwino zena ukamba not nkhalambazi yani.
achakwera ukalamba wawo inde ndanyamata koma nzeru zawo za ukalamba saziwa kupanga chiganizo choti anthu nkuvawo vesa chimene akutanthauza. He's already in office, he's doing nothing. Anthu akumadandaula zinthu nanji m'makhoti umu. When Chakwera was in opposition, Abata Zapanga overhaul our justice system or judicial, our judiciary. Palibe chwe chapangika. And Amata Sacha somehow was our president. But those are very many Chakwera, Zaboza Kozo. So nzeru za Chakwera, nda EPM zofanana, za anthu okalamba, amango kamba maridos basi. So comrades Malawians, don't waste time. Pitani kumalale mukaone mmene anthu akuchemerera anthu okalamba, omwe azadya ndalama kunsana kwawo. Go to their rallies in your multitudes. Koma mkamapita mmene kuchi chiganizo chachikulu chili ndi wekha pa mimba pako mmene kwada chonchi think kodi uzavotera ndani, because when mukapita mchigulugulu kuti alizavotera chiwo anthu kuti uyu ndiye wabwino amala mavuto ansazatha, because when you are failing to make a decision whom to vote for pa 16 September ndeti wewe ubongo wako siuli bwino, iwe ndiwe mbuli chamuti panopa chonchi mmene kwadya chani mazulano maka anzathu amene anakhala mukale boma kodi zinthu zimene anapanga iwo ali boma ndizitizo tizione amene ali boma kalewa, what are they going to show us? Osamathamangira kuti ayi ukuwagawa salu kuchipano cha MCP ndizophweka kutenga salu ndizophweka kutenga ku DPP. Izizi zimene zatilowesa ife pansi kuno ndi umbuli. Politics of political zitenje ndi umbuli waukulu kwambiri. Comrades, this is what I can share with you. Koma just wait anytime soon. Mumva ma radio out ma TV akuchemerera ma program anga kuti Comrade Samuel Wala in search of a good leader and the program pa radio kulama mwakuti. I'm working on that project. So I'm still yet to understand, to hear what the party want me to help, where I want to hear from the party members leadership. That's what I can say. Good evening, everyone. Malawian Camera.